Iqnan khawf tiqpov gaq-eu cawq, aqyuif aqnyir, maernmr aqdui aqkazaq yawqghaq yawqnavluf nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq lar ma. Muiqdui dui-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav naeqlaf-eu muiq-eu arnan yawmuiq yawshuif, muiq-eu aryamq heu-euq lafkhoer, aqdui yadaef yajawr keuv-euq mirnae yawbae bae-euq yawsanr pyeuf-eu daefluf Aqda Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqdui yawdaef daef-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-eu uqmov aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr-euq uqmov aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-euq aryamq heu yamq-anr nae danqbae-awr nae, aqdui yawdaef yadaef luf ngae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq zawr huiq mir-a. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aryamq heu yamq, arcuiv heu cuiv arlawr heu lawq-euq lafkhoer, aqdui daefkeuv jawrkeuv laf ngae, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq ardzaer gaq-awr nae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr mirtsaq khoertav kharjawrluf-eu tsawrjeuq yawqjeuq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bigaq doe-ir nyani-euq gharduq, aryamq arlawr tsaq ngae, jaqlaer-euq lafkhoer nae aqdui yagaq ma. Teubaqda nae, iqnan khawf muiq aryamq heu yamq-eu lafkhoer, jaqlaer-euq lafkhoer nae aqdui Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq gharduq, iqnan aryamq heu yamq zanya-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Iqnan yagaq paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv heulof-aer uqdzan taq-awr nae, aqdui narhaq geuflar kar-euq, aqdui dzawgeuf kar-euq. Aqjeq laer uqdzan taq-awr nae, iqnan aqdui dzawgeuf paq-aer ghae nga laer aernar, ghawqmya pov aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqduimaf ghovshaw nya. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqduimaf mawrnya. Aerkhawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer boftaq-eu gar haw ghoe-awr nae, aqdui haw ghae ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr laf-euq mae laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae aqdui ir ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer aqdui uqdzan taq-awr nae ir ngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv deuq-anr siqduq nya mawrduq nya larni-eu gharduq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv hmq-anr tafler-awr nae aqdui ya aer ngae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu laer aer-eu heu hmq-anr ghoe-awr nae aqdui ya aer nar, aqduimaf ghawqmya pov Jarlif-anr yagui-euq lawqhawr-eu khawf, maqnoeq mirler coerni jav yaf mae. Aqjox jav yaf nga laer nar, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer noeq-a. Ngar Miqyaer-anr gaq ma. Tov-aer mar-iq, aqdui Miqyaer-anr jeqhuq gaq-eu tsawrhaq pyeuflaf lor. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq la lor. Heu iqnan aqduimaf sharnoeq lar paq-aer ghae mae. Aqdui Miqyaer-anr jeqhuq gaq-eu le laq? Maqngeur nar Miqyaer aqduimaf-anr jeqhuq gaq-eu nga laq? Heu iqnan aqduimaf sharnoeq-awr nae, iqnan aqduimaf tserpav birpav-awr nae yawdaef daef-eu paq-aer ghae-eu aryamq saqlar mae. Aqdui Miqyaer-anr jeqhuq gaq-eu mirnae aqdui Miqyaer-anr gaq-eu nga lor laer aer-eu garkawv heukawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui haw ghae ngae, heulof-aer mawrlar-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, aqdui aqyawf-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq-eu maqngeur-a. Aqdui-anr gaq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu jeq pyeuf ma. Heu-aq Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer boftaq gar yamawr mae. Aqdui Miqyaer-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq-eu maqngeur-aer, Jarlif lafkhoer aertaq, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awr, tiq ghaq tirghaq gaq-eu ma. Khoer-euq baqdanae iqnan, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-euq lafkhoer aqdui haw ghae ngae tiqjawr-aq, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr gaq-awr, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr siqnya lar-euq baqdanae, Iqnan aqdui Aqkaqzaq khawf, Miqyaer Yeqsur Kali-anr siqnya larni gaq-eu lafkhoer, iqnan jaqlaer-euq lafkhoer nae, laer-euq lafkhoer nae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq bigaq-eu laer, iqnan mr-eu shar-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui arnavni gaq-eu nga. Aqyawf nae aqdui-anr gaqnaeq laf-eu, aqdui-aq Miqyaer gaq paq-aer maqgeur-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu ma. Aerkhawf Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq-euq mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu khoer-aq tsaq mae. Teu-eu baqdanae, nyiq dawq tiq dawq-eu lafkhoer aqjeq paq-aer taq nga laer aernar, teumirnae Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv, arnavni gaq-eu nga laer bisiq duq naeqlaf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr jan-awr siqduq-eu tsawrhaq deuq-aq, ghovbaq lafnyir-euq zaq maqpar ngeur-aer, maqpar pyeuf-aer, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq, aqdui Miqyaer gaq paq-aer maqgeur-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-awr, Miqyaer aqyawf aqdui-anr jeqhuq gaq-awr, Miqyaer aqdui-anr gaq nga laer siqnya lar-euq baqdanae, aqdui iqnan Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu jeq siqnya lar-awr, Miqyaer Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof ghaq mae laer janlar-awr siqduq nyalar-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav, Miqyaer aqyawf aqduimaf-anr ghovbaq lafnyir-euq zaq maqbi pyeuf-aer, aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf nyani-euq gharduq, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqyawf aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-euq khoer-aq, aqjeq mirnae uqshoe ghovbaq lafnyir-euq zaq maqpar ngeur mae laer aer nga laer aernar, ghovbaq lafnyir-euq zaq khoer-aq, iqnan aqdui naeq-aer maqtaf-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu ma. Khoer-eu baqdanae Miqyaer iqnan aqyawf naeq-aer taflar nyani, aqyawf naeq-aer gawflar nyani, aqyawf naeq-aer bawvler nyani, aqyawf naeq-aer-euq tiq ghaq lof-aer pyeuf nyani, hawr-eu aqdui, hawr-eu aqdui tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq, zaq hawr-eu aqda lof-aer pyeuf nyani, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr naeqlaf mae. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-eu heulof jav mae. Aqjox jav nga laer aer nar, 1 Yorhaq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-eu lafkhoer aertaq-euq, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv sharnoeq hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae. Aqdui-aq, marmarni aqyawf-euq zaqdeuq ma. Khoermirnae, mirtsaqzaq deuq aqdui-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr maqsiq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq, nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer, nyiq caev tiqcaev, nyiq kawv tiqkawv-eu lafkhoer aertaq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq bimawr duq naeqlaf-eu gharduq, hawr-eu aqdui-anr aqyawf gaq-eu hawr-eu aqdui aqyawf-anr gaq-eu jeq bimawr duq naeqlaf-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr jan-awr siqduq-eu tsawrhaq deuq-aq, ghovbaq lafnyir-euq zaq maqpar pyeuf-aer, Miqyaer Yeqsur Kali-euq zaq aqdir aqma pyeuflar-euq mae. Ghovbaq lafnyir-euq zaq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui maqpov mawr-euq mirnae maqsiq duq lar. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer maqdaef-eu mirnae, aqdui aqyawf-euq zaq maqpyeuf nya. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daefnya ni, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Khoer-eu baqdanae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqgeu jeq laer aernaeq laf nga laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, aqyawf-euq zaq pyeuf nyani-euq gharduq, Miqyaer iqnan aqyawf-euq zaq laer aqdui-anr myanrnaeq laf-eu jeq-anr aqdui yamawr ma. Iqnan aqdui aqcawq maqngeur maqpar ngeur-a. Miqyaer Yeqsur Kali-anr siqnya lar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-anr yawduq bawni-eu siqduq nya tsawrhaq deuq, hawr-eu Yeqsur Kali aqdui-anr kakhof ghaq mae laer siqduq nya lar-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav aqgeu jeq pyeuf nga laer nar, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer nae aqduimaf-anr tsawrmyanr myanrpar naeqlaf tsawrhaq, aqjox myanrpar naeqlaf nga, nawmaf ngaq-euq zaq ma, ngaq-euq zaq ma laer aqyawf aqdui-anr kurnaeq laf-euq mae. Aqyawf-euq zaq bipyeuf naeqlaf-eu mirnae, iqnan aqdui yawdaef daef-eu hawr-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq daef-eu hawr-eu Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq daef-eu khoer maqdur ler-a. Maqdur ler-eu mirnae, aqcawq aqdui-anr aqsurghaq nga laer maqsiq nya. Aqdui aqsurghaq pyeuf-eu garkawv maqsiq nya. Aqjeq mirnae maqsiq nya nga. Aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui-euq daefjeq daefkawv, aqdui-euq mrjeq sharkawv, aqdui-euq ngaeqjeq tmrkawv, aqcawq maqsiq duq nya. Aqjeq aer-eu nga teu laer noeq-a. Iqnan aqdui Kalizaq deuq-euq lafkhoer yawdaef daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf khoerlof-aer noeq mae. Yeqsur Kali maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq mar ngar jaeq, iqnan aqduimaf-anr maqnoeq jeq nga lor. aqdui-euq daefjeq daefkawv-anr haw-awr nae aqcawq Miqyaer-euq zaq laer aer-eu garkawv siqduq nyalarni, iqnan aqdui daef-eu jeq loq mae. Aqdui daef maeq daefmawr naeq jeq tsaq mae. Mirtsaqzaq deuq aqdui-anr maqsiq nya laer-aq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr maqsiq duq nya-eu tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq mae. Khoer baqdanae, mirtsaqzaq deuq-aq, aqdui aqjox pyeuf-eu garkawv maqsiq nya. Khoer baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu iqnan aqduimaf-anr, aqduimaf deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq lof-aer maqbi pyeuf ni, Miqyaer-anr siqnya-eu duq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqdui yawdaef daef-eu jeq, Miqyaer Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr ngaeqtaq yaf-eu, aertaq yaf-eu dawq khoerdeuq-anr ghoe-awr nae, iqnan aqduimaf yawdaef yadaef mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer tov-aer mar-iq aqdui-anr maqgaq nga lor. Miqyaer aqdui-anr maqgaq-eu jeq nga lor. Aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqdui-anr aqyawf-euq zaq laer kurpaq maqgeur-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui-aq, aqdui-euq aqda-anr yawduq bawni maqsiq nya lar yawdaef daefluf-eu khawf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer siqduq nyalar-euq mirnae, iqnan aqdui-aq aqyawf-euq zaq pyeuflar ma. Smq kawv tiqkawv-euq lafkhoer Miqyaer gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr naeqlaf garkawv taf-aer nae, smq kawv tiqkawv-euq lafkhoer aqdui haw-aer nga tiqjawr. Aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer gaq-eu jeq maqdur ler-a. Aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq maqdur ler-a. Tov-aer mar-iq aqjox-aer beugar-eu la? Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer gaq-eu jeq maqdur ler-eu khoer aqjox-aer beugar nga. Cawq-eu gharduq, yawqha-euq cawqdeuq gharduq tiqghaq-ir shirdan naeq peuq-eu ghaq maqjawr. Yawqha arnavni gaq-awr arnavni ghoer ma laer aer-eu khawf, shirdan naeq peuq-eu ghaq maqjawr. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq, aqdui iqbax anr-awr yawlaeq mae laer siqnya-euq khawf, aqyawf-euq aqli Yeqsur Kali bif lef-awr bi kamq shir le mae. Teu-eu baqdanae, aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq-aq, khaqmae maeqboeq gaq-awr, nuima-euq lafkhoer keuvni maqgaq-eu uqtaf, aqdui aqkaq-eu dawq-anr nae ya aer nar, lafma siqkhaq dawr-eu laer jav mae lawq. Aqdui aqkaq lafma siqkhaq dawr, lafma siqkhaq dawr-eu jeq jav-euq lawr khawf, shirgar keuv-ir ngae keuvni kamq naeq peuq-eu tsawrhaq ardzaeq maqjawr-a. Lafma siqkhaq dawr-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, nyiq ghaq-euq yawkaq dawqma sarjax dzaq-awr, lafma-anr siq cawvdov-awr nyiq ghaq-euq siq tiqkawv lof-aer ircuf bi yoer keuq-awr, khoerdawr-anr ghae-awr nae, nawr hawr-eu ngar daef khawf tiqkawv lof-aer daef-awr, shir khawf tiqkawv lof-aer shir ma. Ngar shir paq-aer ghae-euq khawf nawr khawf shirdan nya. Nawr shir paq-aer ghae khawf ngar khawf shirdan nya-eu laer aermawf-eu lafma siqkhaq dawr-eu laer aqdui aqkaq jav mae. Aerkhawf, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu lafkhoer aqdui haw ghae lef ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr aqdui tsawrhaqzaq nae gaq-eu jeq maqdur ler. Maqdur ler-eu beugar duq jav mae. Aqjox beugar duq jav nga. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 5, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 7-anr nae 8 lafkhoer aertaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq na gharduq shirdan naeq-eu aer-eu khawf yawawq maqngeur-a. Aqcawq gharduq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq na-euq gharduq lawnmr-aq, shirdan naeq-eu mawf-eu tsawrhaq jawrlaw hawr-eu maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf-eu pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali-anr bi kamq shir-eu lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae. Miqyaer-anr aqdui tsaqler canler nyani, aqyawf shirdan coer gar keuv-aq, khoernav maqtser Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr aqdui maqya daq ni, aqyawf maqkakhof naeqlaf lor. Jarlif dawqkawq-eu hmq-anr aqdui haw-a ni, yawnyir 7-eu lafkhoer-aer, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq gharduq shirdan naeq peuq-eu tsawrhaq taqpar-aer, yawtsaq yawdawr mae yawmuiq mae laer aer-eu tsawrhaq tiq ghaq gharduq-aer, shirdan naeq peuq-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq na jawrlaw hawr-eu maqsiq laer aer-a Jarlif-a. Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer iqnan aqduimaf aernaeq laf, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 7-anr nae 8 lafkhoer, Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu, tsawrmuiq tsawrjaq-euq gharduq tiq ghaq na shirdan peuq-eu jawrlaw hawr-eu maqsiq jawr taef-a lor. Iqnan aqduimaf sharnoeq mae. Heughaq zawr muiq mae. Aqyawf shir-eu gharduq ngar shirdan peuq ma laer aer-eu tsawrhaq tiq ghaq na jawr nae shirdan naeqlaf ghaq jawr taef-a lor. Aerkhawf, yawnyir 8-eu lafkhoer iqnan aqduimaf haw-a ngae tiqjawr-aq, aqjeq laer aer nga laer nar, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf mae. Nar, Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeufluf mae. Aqdui iqbaxzaq deuq-euq gharduq bi kamq shir le-eu laer aqyawf-euq aqli bifnaeq lef mae. Aqyawf-euq aqli bifnaeq lef-eu lafkhoer, bifnaeq lef-eu taef-aer maqghaq-aer aqdui-euq gharduq aqyawf shirdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae gaqyaeq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer iqnan aqduimaf haw-eu nae, aqdui-euq gaq-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqdur laer, Miqyaer aqyawf-euq aqli Yeqsur Kali aqjeq mirnae bi kamq shir le peuq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, uqshoe ba aer dzeur yaf-eu lof-aer 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, iqnan aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-awr, aqyawf-euq zaq pyeuflar ghaq-eu khoer-eu baqdanae, Miqyaer aqyawf aqli aqduimaf-anr bifnaeq peuq mae. Aqyawf-euq zaq le laer aqduimaf aer-eu mirnae, ngaq-euq zaq heughaq heudeuq shir ngae teu-aq, aqyawf aqli bishir peuq. Aqdui shir-eu khoer Miqyaer-euq nuima-anr tmqler taef-a. Tiqpov nav aqduimaf sharnoeq nar, aqdui shir-eu khoer-aq Miqyaer-euq nuima-anr tmqler taef-a. Aerkhawf Miqyaer khoer aqdui shir-eu khoer-anr Miqyaer aqyawf-euq nuima-anr tiqpawf maqtmqler-a. Maqtmqler-eu mirnae, aqyawf aqduimaf-anr aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-awr, yawdaef bidaef naeqlaf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui iqbax anr-eu aqyawf siqnya-eu mirnae, aqyawf-euq aqli mirtsaq khoertav bi oe-awr, aqdui-euq gharduq lafyaf-eu khoertav bi kamq shir le peuq mae. Teumirnae gaqyaeq nyir deuq-or, iqnan gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq maqdur ler. Heugar mawrlar-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr laf-euq arnavni huiq-eu garkawv, arnavni huiq-eu garkawv, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu jeq huiq-eu nga laer ngae tiqjawr, yawf-aer aqdui ghovshaw nyani aernar, tsawrhaq tiq ghaq tawq-anr urluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq tawq-anr urluf ngae, yawqjeq yawq-anr maqshar noeq-aer, tawq-anr urluf-eu tsawrhaq khoer tiq ghaq-anr taef-aer noeqmawr nae, khoerghaq tawq-anr maqya ur ni kakhof dovnaeq-eu lof-aer, iqnan aqdui iqbax-euq lafkhoer yawdaef daefluf ngae, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq aqli bifnaeq le mae. Bifnaeq lef-anr aqdui gharduq lafyaf khoertav bi kamq shir le mae. Teu-eu baqdanae, iqnan yawnymr nymr laer ghae aryamq heu yamq lafkhoer, aqdui dzawgeuf lar-eu smr dawq heulof-aer dawqsaq saq yaf mawf mir-a. Yawbae tif, dzeurlar ngae aqdui Miqyaer-anr gaq-eu maqsiq nya-euq khawf, aqyawf aqdui-anr gaq mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqsiq nya-euq khawf, Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq mae. Nyiq dawq tiq dawq-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq aqli yaqyo maqngeur nar yaqmar bi kamq shir le peuq mae. Smr dawq tiq dawq-eu lafkhoer, hawghae ngae, heu-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu garkawv byacaevni bimawr duq naeqlaf-eu gharduq pyeuf mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr naeqlaf-eu garkawv aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq nae noeq ngae maqdov, laqkhaq caer-awr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.